Bon tarde, bon tarde, fanático di Puerto Duro. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Bonaire. Wete ki dia? Awe ta djamars 30 di mart tambo. Para ke tambo? Hesus Señor, bo tene 30 ki bo tene Kòrsou na kandela. Aha, 30 di mei. Si bo tene ora, si, si, si ora bo tene 30, bo ta kuminsá kòrda riba e 30 di mei, no? Kòrsou na kandela, makamba na kareda. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo, manera hopi ekspertonan a kuminsá bisa kaba, Kòrsou mester prepará awor i arma pa Guatemala i Panamá. Pasobra British Virgin Islands nan ta mira ku Kòrsou no tin problema pasa riba dje, pero Guatemala i Panamá lo ta e kontrinkantenan mas fuerte pa Kòrsou próksimamente su selekshon, mas ku klaro. Armando Obispo di PSV, Kevin Felida di Den Bosch y tambe Sheryl Floranus di Heerenveen y tambe Tommy Santiago di FC Utrecht y Nigel Robertha di DC United. E hungadornan cu nan ta tras di dje mas cu claro pa wak si nan poña nan pa e seleccion di Corsou proximamente. Mas cu claro, aya bannan Oscar de la Hoya tin den su cabes Un pelea kontra Canelo Alvarez. De La Hoya ku 48 ai ta bai buska sla serka Canelo Alvarez. De La Hoya, párate quieto. Ay no mi ruman. Ay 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 De La Hoya. Si usted no sabe ke lo ke espera pata pa pa pata pa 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 De La Hoya usted párase usted quieto porque Canelo Alvarez es algo serio mi ruman. Ay papa. Nos tin pa bo un kantidat di informashon di beisbòl di Grandes Liga, mas ku klaro, kiko mas bo por spera di e promé mei ora di Deporte Mi 94.7. Sinta duro, Feli! Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal dun hasta waña pitin pam pum! Balon, balon! I un bon apetit, bo ta bai kome ora ki bon probecho, pa bo ka kabi kome kaba mas su klaro pa tur esnan ku ta sinti kebrante salud un ponto di i si bo hasi awe pabien bai bo lo bin tur kos bon awe riba bo fiesta natal awe ku ta 30 di mart falta un dia mas pa mart yama ayo ayo momo ayo ayo momo ayo mañana anochi no yama ayo pa nos den ta prome di aprel ki bo ta gaña na dia prome aprel. Mi te gaña, ki mi te gaña? Ki bo te gaña den prome aprel? Bo ta kora antes nan ta hasi koe hopi Feliciano? Mi tin gana di gaña un kos si. Gaña un kos? Si. Eso. Bisa nan bo ta biba riba riba bo si bo ta su dak. Mi te gaña ku Covid ta bèrdat. Covid ta bèrdat? Si, mi te gaña ku Covid ta bèrdat. No ta bon no, bo mester gaña otro un kon miñó no. Bo gaña ku bo a kumpra submarina. Bai wak na waf. Mi te gaña ku Covid Ta bèrdat. Un realidat. Ah bon, ok. Feliciano ta bai gaña un kos otro mañan. Ya, mañan 31, otro mañan ta bai mopdag, e dia di gaña. Si, si. Wel bon. Bisa ku Covid ta bèrdat. Sigui bo si Boneiru San Feliciano ta bai saka su kos pa prome di april. Mas ku klaro. Bo por sigui nos riba kuater diferente komo ta bisa plataforma. Bo por sigui nos via Facebook, via YouTube, via kanal 74 riba e parti di Telbo mas ku klaro i tambe si ta via televishon i tambe bo sigui nos tambe naturalmente riba 94.7 FM ku ta Bos di Boneiru kaminda tur kos a inisiá ya i akinan bo por sigui nos trankilo i suavesito i awor aki riba Facebook, YouTube i tambe Telbo kanal 74 bo por sigui nos tur lokual ta pasa e parti di deporte mas ku klaro. Kòrsou awor mester arma pa Guatemala i Panamá segun nan ta informá. Nos tin oyente na liña? Aaron ke gaña. Aaron ke gaña? Aaron ke gaña. Ki ke gaña awo? Nos ta bay tende. Oyente bon tarde den aire. Bon tardi. Bon tardi. Saludos, bon tardi. Bon tardi, Chema Feliciano. Feliciano ta serio. Feliciano serio, no? Ay, no, ta ke serio. Aha. Falta dos dia, ta pensé pa yama awe ku ta 30 no. Si, ah ok. Pa nan kere ku ta gaya bo ta gaya nada. Korekto mi ruman, korekto ambo. Kontami, kiko tin na punti lege? Bon ya, primeramente un atrobe, awor ki si ta ofisial bo ta na bo ati na Feliciano tambe. Igual. El portugues autentico. Asina. Piloto sin avion. Bo ta inteligente, sua. I naturalmente na tur bo radioscuchanan. E informacion cu mi kier a trece awe ta cu relaciona cu desaroyonan di veld. Nos tin un bon noticia cu container ta na Corsou. Di e drenahe ke men nos ta verwachtte si tur cos cana bon e siman aki. Di manera cu trabounan pa reunota. Ok. Mitar veld ta si caba, falta e otro mitar. Con bo sa mester mira e desaroyo pa locual ta trata e parti di e veld di ATC cu proximamente lo haña yerba artificial? Ta manera mi a splica bia pasá, bo sa manera bo primiti un mucha un mangel of un regalo, un cos con entusiasma e ta keda ward'é e dia, e momento, sin por drumi, sin por haci nada. Ke men, ya, nos ta sigur sumamente contento pasobra esaki ta un proyecto no solamente pa ATC i e bario di Tierra Kòrá, pero ta un proyekto pa henter e komunidat di Boneiru, foral e komunidat futbolístiko. Anto esei sigur ta na benefisio di futbòl boneriano. Si ultimo nos a tin señor Luchi Balentin den nos programa, el a bisa nos ku e konteinernan ku bini ku e materialnan ta keda Boneiru i nan lo repartí nan ya na diferente vèlt. ATC tambe lo ta un di esunnan ku ta risibí e konteinernan aki pa motibu ku e vèlt no ta bai mas. Korekto, korekto. Ke men manera ku ya kaba nos a demostrá kon pa hasi bon uso di container, mirando ku nos tin tres container di nannan ku nos a hasi super bon uso di nan. Nos a presentá e parti ei tambe dia ku nos a bautisá uniformnan nobo di U shete te ku señor, ku nos a duna tambe e e laga nos yam'é e show. E rondleiding den e containernan ke men mi ta kere otro ekiponan tambe si nan acerca nos gustosamente nos lo ke duna nan e rondleiding ey pa nan mira con bo por haci bon uso di e containernan cu bo ta bay haña aparte di cu ta bay haci nan parti di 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 bo bisa deposito cu tur eseynan pero bo por haci hopi mas cos cu nan. Ok. Mirando ku e vèlt ta dentro di poko lo tin yerba artifisial, kon ta ku e iluminashon? Pasobra hopi kamion ta pone lus led awor aki, e vèlt di ATC no tin lus led den e momentunan aki. Ta intenshon tambe pa na momentu ku e yerba artifisial ta kla bai ku kisas den di dos fase pa kambia e lusnan ku tin den e parke di ATC? Di dos fase no. Esei ta den e promé fase, e parti di. E oferta di e persona ku ta enkargá pa KNVB pa parti di e konstrukshon ku tur eseinan pa ku e vèlk eseinan, e ya e parti ta tambe ta hinká den den e e laga nos yama e petishon di presupuesto ku falta pa hasi e parti ei tambe. Ya asina una bes ku bo keda kla ku algu bo ta hasié bon den un tiru. E úniko kos ku nos ta wardando awor aki ta e aprobashon pa e parti di e tereno ku tin ku bin parti patras, ku ta un tereno den grandura na e bobo bisa manera di esun di Johan Cruijff, kaminda ku eigenlijk di parti ATC na vèlt di ATC lo bo tin tres pida vèlt ku bo por train sufisiente mucha n'e mes momento. Oké. Te men kosnan ta kanando den bon direkshon, nos a keda positivo. I naturalmente e bon vibe ku nos la la laga mi yam'é nos tres pia di fogonnan ku a join nos den e ultimo fase di e negosashonnan a bin kuné ta dunando resultado. Ora bo bisa tres pia di fogon den ultimo fase ku negosashonnan, e negosashonnan a kaba òf tin kosnan pa atendé te ainda na momento ku. No, negosashonnan no a kaba, pero solamente ku. Palabrashonnan duidelijk a wòrdu hasi. Anto e dushi ta ta ku huma blanku manera ku bo mester a bis'é. E huma blanku a sali manera ora ku nan ta elegí papa. Ke men e huma blanku a sali ke men ta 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 gewoon nos riba e bon ruta. Solamente e e loke falta ora ki ta pa pone pinchos of di anto pa nos pone tur kos riba papel. Anto enanan pa manera ku bo mes a hasi e petishon ki di ei. Ku m'a skucha e grabashon pasobra mi mes no a skucha e programa e dia ei. Kaminda ku basi petishon pa pa nos di ATC Zorg plus bo menshoná algun kos ku mi mes a hasi huntu ku bo den direktiva di di La Sonrisa. Sigur esei ta e kaso. Ke men e partinan ei lo no tin niun problema pasobra akinanan bo tin un grupo di persona ku tin un respaldo kompleto di e bario di Tierra Kòrá. Anto Barrio Tierra Kòrá ta rekonosé pa e hòmbernan ku tin mes la. Karpinté, you name it. Ke men henter e bario lo bai sostené e bunita proyekto ku lo bin na nos vèlt banda di e palo di tamarijn ku ta e símbolo di e palo di Tera Kòrá pasobra e ta poné riba e bandera di Tera Kòrá tambe. Ok. Normalmente boso ta konosí komo un ekipo ku ta hasi proyekto, ta hasi tin proyekto aden i boso ta haña finansiamentu ya pa lokual ta trata e parti ei. Tresementu di yerba riba e vèlt aki lo kambia e fórmula ku boso ta traha ku ta ta traha proyekto, manda aden i haña fondo òf esaki lo kontinuá mesun kos òf boso ta bisa okey nos a yega akinan ku vèlt ku yerba kaba anto ba ya. Proyecto tambe nos ta nos ta cambia nos estilo di di approach. Al contrali, e ta hacié mas fuerte. Ok. Dicon? Paso una bes cu e parti di yerba t'ey, paso bo mes un den bo programa poco di ey cu yuende con riba tera mas. Correcto. Anto e ora bo ta baña bo cu bo ta baña bo cu mas peticion pa miembresia. Actualmente nos ta echt bezig ta monitor e parti hunto cu cu tur nos coachnan, nos team manager keseinan. Dicon? Pasobra bo tin cu keda realistico tambe. Ke men bo no por tin un por ehempel shen mucha pa dos hende. En ta bay. En ta bay. Papá manera ke men sowieso e parti lo bay crece den directiva mirando e e e parti di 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 leynan di EBT cu ta vigente. Bo no por reuní físik, pero nos ta deliberando tur dia ku otro via di app, danki na teknologia, ki men nos a keda aktivo. Un por ehèmpel, nos a tin un di nos fundraisernan, òf e promé fundraiser di aña ku mester a bira un mega barbecue ku ta ku tabata programá pa dia diesun di aprel awor, pero ya komo komo un direktiva responsabel nos a skèif e kaba pa dia dos di mei. I e ta keda un mega barbecue paso den kaso. Bo tin kas di seishen kaba. Imagina bo ku bo bai bende lòs. Ke men, souiso nos lo sigui traha riba e parti proyekto, pero solamente ku binida di yerba ke eseinan. Anto e kandidat di miembresia ku bo tin ta mas fuerte so e ta hasi pa bo kaminda pa yega na fondonan pa sigui drai bo organisashon ta bira mas fásil. Ok, aparte di esei ATC tabata tin den planning tambe pa lanta un ekipo veterano. Esaki ta keto bai den pipeline of esaki a demple human ta sali of nada ta sali nin kandela den pipa? Bo, mi por sali bisa ku en bèrdat esei tabata den pipeline, pero mirando ku e ekiponan veterano ta buskando manera di afiliá na ekiponan eksistente, pa pa e parti di por bai yega mas fácil den parti di FFA tin dos ekipo ku ya a aserká direktiva di ATC pero solamente nos tin ku wara e periodo aki laga nos bisa den un forma un tiki normalisá di manera ku nos lo por sinta ku e dos direktivanan anto pa nos yega na un desishon final. Cual e dos Amen. equipo Pasobra ya? tin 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 ekiponan ku ya a afiliá kaba na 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 ekiponan di FFB. Di nos parti nos haña dos yamada ku ta unu di señor Giovanni ku ta un di e kolaboradornan di nos ku ta den ekipo di Deportivo i tambe señor Jonathan Pijleker ku ta di si mi no ta ekiboká e ku yama Playa Boys. Si mi no ta ekiboká. Ya, ya, ok. Su ekipo nobo Te ben nan aserká resientemente. nos ei, te ben pa nan por liga nan mes komo ekipo veterano na ATC. Ok. Ekipo di Jonathan ta un ekipo ku a kabi lanta proxi. Korekto. Anto Korekto. segun mi ku nan no ta tin wega pèrdí No, te nan ne no tin wega momentonan pèrdí aki. te ne momentonan aki. Korekto, korekto. Ke ben mi tine bon tòg tòg. Ok. Finalmente e vèlt parti pabou di e òf pabou di e pal di Tamarijn ta tin intenshon pa a bin ku un kancha di bolas. Kon leu esaki ta? Esei te ainda e ta den planning, planning den sentido ku ora ku a kuminsá ku e trabounan riba e parti di vèlt, nos tin kombersashon ku nos koordinador di e vèlt ku ta señor Luigi Crestian ku ta e kabesante di parti BWM. E ta na altura di e planesnan di nos i di parti BWM nan ta bai duna nos un man ku e parti ei. Ke men e kuater kanchanan òf kuater no sòri tres kanchanan ei lo bini. Ke men shen por shento sigur pasobra e intenshon ta pa nos hasi e vèlt di ATC. Unu multifunshonal, ke men kaminda ku bo baña bo ku deporte di bola, domino, rondó di vèlt. Lo bini espasio ku mi no ta kiboká di un meter pa un meter i mei kaminda ku nos habitantenan di bario lo bo bai zòrg di kana tur atardi rondó di vèlt trankil, sin muchu molèster, sin sin kachó, sin nada, outo, nada. Anto kaminda ku e vèlt ei mester keda. Tur dia ku e kalor humano di nos dushi bario di Tierra Kòrá. Ok. Finalmente mi por laga bo bai sin puntra bo. Biljart ketu ketu. Mi ta komprendé ku bo sa manda un karta ultimo tambe ku si no bini miembronan nobo òf si no bini hendenan pa bin den bestuur nobo bosan lo entregá definitivamente bosan retiro. Òf bosan a entreg'é kaba pero na momento e lo bai on ku òf sin ya. Ki ta futuro di biljart na Boneiru? Bon, bon ku bo toka e punto wou-ti. Laat mi di sera e parti di ATC promé. Kaminda ku mi kier a manda pa henter e famia di ATC, primeramente i naturalmente na henter e famia di futbòl i naturalmente na nos komunidat di Boneiru pa nan keda kuida. Hopi bia nos por ke yen kos. Nos ke hunga bala, nos ke move, nos ke hasi konai. Pero no mester ta realístiko ku e situashon ku nos ta bibando aden i keda kuida, keda kuida, sigui e reglanan al pie de la letra pa asina muy pronto nos por hasi e deporte ku nos ke hasi. Awor ku mi ta skakal over riba bo pregunta pa parti di Febibo, mane bo sa den e parti lockdown aki diferente di nos ta trahando for di kas, por ehèmpel señor Charlton Tomas ku ta nos sekretario den e momentonan aki, E ta zorg pa awe nos saca e carta cu lo bay pa tur equiponan miembro, incluso Sharpshooter, pasobra Sharpshooter ta equipo miembro, pa hendenan no confundi cos, pasobra ta sali la sali for di e parti campeonato, caminda cu nos lo yama e reunion general pa eleccion pa directiva nobo dia 24 di april. Esei lo tuma lugá ku permiso di direktiva di ATC na vèlt di ATC. Dikon na vèlt di ATC? Pasobra einan bo tin un afdak, bo ta den un espasio habrí, einan nos tin tur e fasilidatnan tambe, ke nan tin baño, ke si nan mester bai baño òf so, pero einan e parti lo bai tuma lugá, anto si tur kos kana bon, awe tur ekipo lo risibí e konvokatoria pa e reunion. Manera bo bisa ei, nos lo zòrg pa hunta ku e konvokatoria nos ta entregá e relato finansiero di binti binti te ku bo por bisa awor aki te ku awe. Kaminda tur ekipo por tin ensahe kaba for di awor aki, anto pa e hendenan ku nan ta bezig ta papiando kuné pa nan mira kiko nan ta bai sali haña komo parti finansiero ku nan por bai traha kuné. Kebè mi por sali bisa bo trankilamente ku ta un bedrag riba 3000 dòler. Pa ku kada ekipo di biljart? Ablief? Pa ku kada ekipo? No, no, ke men e loke ku Febibo tin riba kuenta ta tres, ta riba 3000 dòler. Oké. Ke men esei e direktiva nobo lo haña pa start kuné, start kapital. Pa start kuné, korekto, korekto. Anto den e bedrag ei ta dos ekipo. Ku lo no tin no di paga pa ora ku kampeonato di 2021, 22 reunidá ku e ekipo di Sharpshooter ku e ekipo di Ricochet pasobra nan ta keda kone te goed pasobra kampeonato no a sigui. Ok, perfecto. I di nos sigur ku men ayera tardi ami ku señor Essel Pieter a komo tesorero nos a reuni repasá tur kos. Anto remarkabel ta ta ku nos dos a keda ketu ketu dado momento ora ku nos a bai repasá foral pa ami ke men mi último nuebe añanan den e federashon pasobra na 2012 mi a drenta ku sponsornan, donashonnan, hungadónan ku mes a paga sierto ku nan, mi mes i e otronan ku tambe a paga sierto ku nan. Mi por bisa ku den nuebe aña, òf no nuebe, pasobra nos tin, nos no por konta aña pasá, bo por bisa den shete aña, Febibo a drei riba, riba 150 mil dòler. Ok. Riba 150 mil. Riba 150 mil dòler. Ok. Wel, belastingvrij? Bon, ya ta pa aña ta ta. I pasobra, ya, ta kon nan ku bo ta paga na ticket, na, na, na hotel. Esun mas altu ta ta, ta dia, mi sa ku bo ta kòrda, dia ku abo ku mi tio a bai huntu ku nos, ku tabata Colombia na 2014. Korekto. Esei tabata esun mas altu. Einan tabata un, un trip di 29.400. Ok. Mi a komprendé. Ku e parti di Panamericano. Panamericano tambe ta erbij ku ta esun mas altu. Nutibara. Korekto, korekto. Ok. Bon. Nos gradisí bo inmensamente. Ya dia nan aki ta nos no por dal un birchi pasobra bo mester tin lei seku. No, pero mi ta da, mi ta dal esaki potret manda pa bo. Mas tantu posibel. Na kas, na kas, na kas, ok. No ora no yega si bisa mi bo, ah, bo ke mi a warda kon nan pa bo, mi a bebe no. Ta tin vertraging. Vertraging. Un feliz tardi, Harold. Cuida curpa y nos ta topa. Bon, mi ruman. Hopi danki pa e espacio. Y na, na mi famia di biliar tambe. Mensen, cuida curpa. Sòru pa tur hende keda salú, kuida bosan famia, respetá e reglanan i nos lo keda forma parti di e famia di biliar. Tremendo. Danki pa e spasio. Bon Lista mensahe. tardi. Bon pa bo tambe. Aaron Martes ku nos por a kombersando ku e ta presidente di e Federashon di Biliar te na momentonan aki ke ta bai i na e ta presidente tambe di e ekipo di Atletico Tera Kòrá. Un pabia mi ke manda awe pa Gielo Peterson mu. Yellow Peter semper bai ta manda informacionnan pa mi pa locual ta trata deportivo, ya. Masha pabien hermano, hopi aña mas di bida, ya. Pa un naci edad ei 60 aña Yellow Peter sa haci awe. Un pabien Gielito. Y tambe un pabien tambe pa mi primo Judel Emerenciana, ya haci 48 aña awe tambe. Oh Judel, mi primo, yu di mi primo cu ta, uhum. Shomanch, ok, ke en pas descanse. Tati, no, ta keda Tonky Frans. Asina e, solo pa Tonky, ya. Tonky hasi 38 aña awe. Oh, Tonky. Un di nos deportistanan windsurfista hopi konosí mundialmente. Klaro ku si. Uhum, pabien na nan tur ei. Pa lokual ta trata masa, pa lokual ta trata deporte. Nos haña tambe informashon fei trempan. Nos amigo Eric Soliano a manda pa nos tambe e standing pa lokual ta trata Concacaf. Bo ta haña bo den grupo A, bo ta haña ku Antigua i Berbuda, nan e tin kuater punto, nan tin kuater punto e selekshon. El Salvador tambe ku kuater punto, Montserrat ku dos punto, Granada ku sero punto i US Virgin Islands ku sero punto. Den grupo B nos tin Canada ariba ku seis punto, mesun tantu punto Surinam tambe tin, seis punto, Bermuda tin sero punto, Aruba tin sero punto i Cayman Islands tin sero punto. Den grupo C ta e selekshon di Kòrsou ta ariba ku seis punto, mesun kantidat di punto Guatemala tin tambe ku ta seis punto, Cuba tin sero punto, British Virgin Islands tin sero punto i Saint Vincent and Grenadines tin sero punto. Pa lokual ta trata den grupo D, Dominican Republic, Republica Dominicana, tin seis punto, mesun kos e selekshon di Panama tambe tin seis punto, Barbados ku sero punto, Dominica ku sero punto i Antigua òf Anguela, Anguilla, Anguela tin sero punto. Den grupo E nos tin Nicaragua ku tin tres punto, Haiti ku tres punto, kada un a un partido so, Sint Lucia ku sero punto, Belize ku sero punto i Turkeys and Caicos tin sero punto. Den grupo F nos tin Saint Kitts and Nevis ku tin seis punto, Trinidad and Tobago tin kuater punto, nos tin Puerto Rico ku un punto, Guyana ku sero punto i Bahamas ku sero punto. Esei ta e standing pa lokual ta trata Concacaf Qualifier First Round, e kualifikashonnan di Concacaf e prome rond. Mas ku klaro danki na Eric Soliano ku a manda informashonnan pa nos. Uhum. Nan ta bisa ku Kòrsou awor mester arma pa Guatemala i Panama. Esaki ta e dos selekshonnan ku ta mustra mas fuerte riba papel pa ku enfrentamentu den Kòrsou su próksimo kompromisonan. Ta ora bo gana e pool bo por bai enfrentá Panama posiblemente, ya. Ora bo gana bo pool, ora bo sali na prome lugá ei. I Kòrsou tin chèns di sali na prome lugá, mirando ku nan ta usa, nan ta un kòta British Virgin Islands segun mi, i einanan bo ta balotá niun selekshon, Kòrsou tin e deber di gana di e e selekshon aki nanan, ku ta un selekshon modesto, pero Kòrsou tin e deber ya di gana ya di nan, i despues a enfrentá den e parti sigur mas fuerte ku ta Guatemala. Pero Guatemala na Kòrsou ruman. Ya, Kòrsou, Guatemala tin ku bin Kòrsou bin enfrentá Kòrsou. Ya, i tin tur chèns, tin tur chèns ku e selekshon di Kòrsou por aspirá pa bai pa e siguiente buèlta. Ya, i ohalá ku ta asina. I bo mes sa, bai kontra e selekshon di Panamá si nan ta Panamá ta nan siguiente kontrinkante si ta asina, dependé kon e kosnan bai. Antobra e ora ei pa wak e ora ei ku Kòrsou por sigui bai pa den e ochonan ku ta bai bringa pa kuater puesto pa yega mundial. Ya, tin hungadornan ku tòg nan ta inspirá, aspirá pa haña den selekshon, ya, Armando Obispo di PSV, Sherel Florano di Heerenveen, Tommy Santiago di FC Utrecht, Nigel Robertha di DC United, Kevin Felida di Den Bosch. Ma Kòrsou por haña. E hungadornan aki hunto ku Lachman tambe ta hungadornan ku lo yuda e selekshon di Kòrsou sigur. E bandanan e selekshon di kuando bisa e selekshon di Guatemala e DT ta bisa ku Kòrsou no ta masha kos pero ta esei ta ora ku bo no enfrenta Kòrsou ainda ya nos tin sigur ku E selekshon di Guatemala por tin hungadornan den dje ku kisas nan ta pensa, ya, òf kisas no nan ta sigur kisas por hasi e diferensha. Pero mi ta mira ku Kòrsou ta gana di Guatemala tambe. Ya, mi ta mira ku nan ta gana di Guatemala. E liña di atake di Kòrsou ainda, òf ainda nan ta bon. Ya, nan por bira mas mihó so nan por bira, ya ku bakuna, ku e hungadornan prinsipal den e liña di atake i Soncho Hoy tambe ora nan inkere tambe e ta hungador ku ta riba spit e ta konstantemente i ban spera ku lo yega mas hungador serka pa duna mas forsa na e selekshon pasobra trabukonan ainda ta warda ku ta Mexico, Merka i selekshon a bai den ochonan, Costa Rica, ta trabukonan sigur. E selekshon lo tin ku enfrentá si nan ke aspirá pa yega mundial. Pero promé ku esei tin ku pasa e fase aki promé, despues por sigui pensa i soña riba e siguiente fasenan ku falta. Mas ku klaro. Ramsey Bicentini, ku tabata eks DT di e selekshon di Kòrsou, ta sinti el e satisfecho ku e selekshon di Canada. E ta assistant coach, ya, i e kanadesnan tambe ta na promé lugá. Pa lokual ta trata nan kompetensianan den grupo B di Concacaf, kanadesnan tambe ta na promé lugá. Diablo santo, mas ku klaro. Hum. Nan ta bisa purba kue Kòrsou kabes abou na Guatemala. Den un komunikado ekstenso, FFK, Federashon di Futbòl di Kòrsou, ta referí na situashon ku e selekshon nashonal a hañ'é su mes aden na Guatemala. Un situashon ku a pone ku mester a tuma kontakto ku e representante di Concacaf ku tabata presente den nòmber di FIFA pa plantia disgusto di Kòrsou riba algun desishon ku a keda tuma tumá. FFK ta trese dilanti ku pa kuminsá nan ta bisa ora a yega aeropuerto di Guatemala a resultá ku tabatin un situashon ku no tabata kumpli ku protokòl di FIFA pa ku Covid i transportashon di hungador i e staf di e selekshon nashonal, segun nan ta informá pa Sharit. Finalmente a yega hotel i einan Cuba huntu ku representante di Guatemala a pone na konosementu di Kòrsou ku nan a stipulá orario i entrenamentu pa Kòrsou i esaki tabata den konsulta ku e match commissioner, segun nan ta informá. Sin ku Kòrsou tabata involukrá, ablí Feli? Sin Kòrsou ku Kòrsou tabata involukrá, no a respetá e orario ku a wòrdu konfirmá promé ku Kòrsou a biaha pa Guatemala i a krea un situashon kaminda nos selekshon lo no por a train mas segun orario stipulá, segun nan ta informá. Basá riba e informashon aki a start un diskushon inmediatamente pa logra e mihó posibel pa e tim di Kòrsou. Tambe a sali na kla ku Kòrsou no tabata tin oportunidat pa train na e orario di wega, segun nan ta informá. Un dia promé ku e partido den e stadion unda e wega ta keda a keda efektuá, a resultá ku nan a hür e stadion ku un federashon di atletismo dje pais. Pa Kòrsou esaki a keda interpretá komo un intento pa fòrsa nos delegashon un fastball, segun nan ta informá. Sí, un bòl fast, sí. Kòrsou na no a aseptá esaki i a start un diskushon ku e representashon e representashon di FIFA komo tambe e match commissioner, segun nan ta informá. E diskushon i deliberashon a dura te mardugá i a kontinuá su siguiente mainta, segun nan ta informá. Ku aprobashon di Guus Hiddink a aseptá pa tren djasabra na mes un ora ku e wega mester a hunga djadumingu, pero riba un otro tereno di mesun kalidat. FFK, Federashon di Futbòl di Kòrsou, ta trese dilanti ku tantu Guatemala, Cuba i e match commissioner a komprondé dje forma skèrpi ku a sali na defensa di nos selekshon, ku FFK ta forma òf ta ku FFK ta bon formá i informá di e reglanan di FIFA i ku FFK lo eksigí semper lo máksimo pa nos selekshon. Finalmente e wega a tuma lugá i tur hende sa ku Kòrsou a gana ku skor di 2-1. Ya Kòrsou a regresá Kòrsou bèk ayera mardugá, e delegashon a regresá i mientrastantu e hungadornan a sigui pa Europa pa renudá nan kompromisonan ku nan respektivo ekiponan. Men di nan a buska moda di pasa Kòrsou un fastball na Guatemala. Nan a pensa Kòrsou yega Guatemala ta bay bira Guatapeor awor, pero Kòrsou bisa nan e ta Guatemala yega, e yega Guatapeor. No, no, no. Wèl, wèl. Ban tende, ban serio si. Ora kos ta pone pretu riba blanku komo mester sigui manera kos ta kostumbrá, pretu riba blanku. Ban pa bay. 25 pa a parti kaba. Ya, ya. Ora 25 pa bati, tin un asuntu ku nan yama kòrtamentu, pero nos wak. Un minuut, un minuut. No kòrta ainda. Un minuut, no, un minuut. Nos ta seka di kòrta, si. Bo tin e kuchú kla kaba wèl ya, di modo di hasi kòrta numa. Si, kòrta numa. Feliciano ku kuchú den man, si. Bon, berdé, na mi koro koro, si no fono wèl, kòrta numa. I nos ta bek den e parti final di nos edishon di Deporte pa awe. Djis grato e programa Trae Noticia, Yona Chirino Felida hunto ku Elvio Elvio Cecilia, ya, ta esunnan ku ta presenta e programa aki. E siman aki nochi no t'ei, otro siman ku Dios ke el a bisa mi e t'ei djamars ku Dios ke, djamars ku Dios ke e t'ei, pasobra ta ña. Si, djaluna ta dos dia Pasku, ta? Ah, djaluna ta fiesta atrobe. Fiesta, Pasku di Resurekshon, ta? Fiesta, fiesta fiesta atrobe, fiesta atrobe. Alegria den pueblo. Ay, ay, ay. Alegria den, den lockdown. A tin alegria den lockdown tambe? Si, de ene zijn dood is de ander zijn brood? Juist. Ah, wet ta kla ta. Zo is het. Zo is het. Feliciano konfirm'é tambe. De ene zijn dood is de ander zijn brood. Daarvoor hebben ze de covid uitgevonden. Ah ok, goed zo. Bon! El Tigre Transport, pasando di pie di split acerca El Tigre bo mester ta. Bo tin pensa di construi proximamente, bo tin mester di santu, pieda, bo ta cumpra nan cerca El Tigre. Pasobra ta mas barata y bo construccion ta sali mas barata y cu material di calidad. Bo tin pensa di pone klenku pasobra bo a kansa di chapi, bo a kansa ku asuntu di tera ta bula yena kas, bo ta kabi limpia kas, bo ta pasa un basora atrobe kantidat di tera, anto bo ta kumpra e aros serka el tigre, nan ta bisa aros nan ta yama el, ya, e split chiki chikito asina aki, anto bo ta bashia abou, anto esun ku ta pega e klenkunan sa presis kon e ta reye. Pa pone klenkunan masha nechi mes, ya, pa hisa balor di bo kas. Tur esaki e di El Tigre di El Tigre Transport. Brabu brabu den trabou, kwiuw, pero mansu mansu den prijs abao. Carniceria Latino pa mesa carninan fresco, carninan dushi, Carniceria Latino awe ta djamars. Si, anto bo ta bai Carniceria Latino, bo ta cumpra bo carni stoba, bo ta cumpra sea bo chicken cutlets si bo ta un tiki lat. Òf, si bo ke dal un kos strobá, bo ta kumpra papaya, bo ta kumpra rabu, karni sa, repchi salu, bo ta dal un bon papaya stobá, mas ku klaru ku su funchi banda dje òf ku aros bo ta komele. Bo mester carniceria latino ta ei pa nos tur. Y ta e unico carniceria ta ainda bo por papia cu e slager. Tur otro caminda bo ta haña cos prepare caba. Ainda bo por papia cu e slager te ainda. Ya. New World Supermarket seca Long Chun Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash Tres Montaña tur ta cumpra seca Long paso Long ta bende bon barata. No lubida cu Long tin tambe tayer na benta, nan tin porta y bentana aluminium, nan tin tegels na benta, nan tin tambe camara na benta, nan ta bende tambe solar panel tambe, masha hopi cos mes ambo. Nan ta bende cerca Long, rekinan ta bon surti tambe, ke men di Long ta completo ruman, un palabra nan ta papia cerca Long, yega pa bo haña bo comestibelnan bon barato cerca Long Chun Chang Zeng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies cu nan Hyundai, Mitsubishi y tambe Ford. Nan ta habri te proximo aviso, pero Ackerman Auto Supplies ta sigui duna servicio tambe. Bo mesa trae cortina duna nan servicio pasobra con cu bay nan tin masha hopi auto. E compania cu tin mas afta e si, nan ta e e e compania cu ta bende e autonan ya, nan representa aki na Boneiru Hyundai, Mitsubishi tambe Ford cu tin mas tanto auto riba caretera di Boneiru. Ya. E e marka di outo ku mas bo ta mira riba karetera Bonaire ta Hyundai. Ya. Hyundai ta tremendo. Ya. Di kada dies outo ku pasa, kuater ta Hyundai. Ya. I nan tin ku sigui duna servisio. P'esei nan ta sigui duna servisio tambe. En di Ackerman Auto Supplies, modelnan 2021 a kaba yega. Bo por atmirá nan. Si bo ke kumpra un outo no ta problema. Ya. Bo ta djis tuma kontakto ku ofisina. Anke tin hende aki aya den e parti ei tambe i nan ta sòru pa hinka bo den kontakto un di salesman ei bo ta kumpra bo outo no tin problema ta pone kla pa bo pa bo haña bo outo nobo nobo Hyundai, Mitsubishi òf Ford. I tambe nos tin nan tambe di JC Herrera ku nan Amstel ku nan Heineken ku nan Vitamalt ku nan Malta Amstel JC Herrera tambe ta agente tambe di serbes marka Zulia. I tambe Amstel Bright. Tur esakinan di JC Herrera. Juice Ever Fresh tambe ta di nan. Ponche Bonaire tambe ta di nan. E awa San Pellegrino tambe ta di nan tambe. Tur esaki di JC Herrera. I tambe Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, punti as. Napa ta keda Napa. Simplemente ruman, si bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa Auto Parts bo mester ta. Napa Auto Parts nan ta warda bo. Hahaai. I tambe Weima Boneiru ku nan tremendo fèrf Valspar, e fèrf ku a yega i a pega. Si bo tin pensa e fèrf bo kas, bo tin fèrf bo apartamentnan òf bo negoshi, mi ta rekomendá bo usa e fèrf Valspar mas ku klaro. Nan tin tur tipo di kwashi tambe ku ta kompañá fèrf aki, ròlkwas, blòkkwas, kwashi mei dùim, dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, tres i mei, kuater. I nan tin tambe white spirit, sí, spiritu blanku, nan tin thinner tambe, nan tin masha hopi kos mes hombo. Nan ta ofresé bo tambe e fèrf ku ta seka den tres minüt tambe, seku seku, e tin oil base kuné, pero e water base ta mas tantu. Tur esaki bo ta haña na Weima Boneiru. Nan tin fèrf pa boto tambe, marine paint tambe, nan tin e base tambe ku ta kabòt tambe, nan tin power tool ku ta zaagmachine, boormachine, grinder i tambe schuurmachine, nan tin tambe. Ya na Weima e generator marca Firman tambe nan tin tambe tur tur cos tambe pa locual ta ta bout cu mur nan tin caretia nan tin torobon mericano nan ta traha yabri good luck ki ta situa den edificio di Weima no ruman mucho hopi cos ta menciona bay bo mes bay cerca Ossie y laga na bo un bista di tanto cos cu nan ta ofrece bo na Weima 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 Boneiru. I ta menciona tambe di Special Security Services, por mesa ta un seguridad completo ora esaki ta traha, ya. Hermeticamente men ta bisa waterdicht, ke men di nan ta laga nada pasa. Esaki di Special Security Services, un compania responsabel, e compania cu tin mas di ochenta hende ta traha pa nan na Special Security Services, un compania cu ta haci transporte di placa. Ya, tur esakinan por mira e kalidat i di servisio ku nan ta duna. Special Security Services mas ku klaro. I nan ta ofresé bo tambe e chèns tambe pa instalá kamaranan pa bo i for di nan kòntròlekamer nan ta wak tur bo edifisio pa bo bintikuater shete. Tur esakinan Special Security Services ta ofresé bo mas ku klaro. I tambe Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Nan ta. Anunsiá ku nan ta será, manera tur hende sa, Loteria Spavo Real ta bai hasi un luna será kaba. Ta algu ku bo ta bisa ku kon nos por sigui drai ta será de tantu ki. Ya, un dado momento ta lógiko ku un kompania ku tin ku bende number pa gana porsentahe ta será práktikamente dia dos di aprel, un luna largu será kaba. Insólito, ya, mas ku klaro. Pero ban spera ku bon Dios. Ya ta iluminá esunnan ku tin ku tuma desishon kaminda ku tur kos tabata kana nèchi na kantornan di number. Ya bo tabata yega tin hende paden, bo sa ku bo tin ku para warda esun sali pa esun drenta. Bo tin ku bo sa tambe ku bo ta usa mondkapje. Bo por yega serka Elia sin mondkapje, ma esei ta bira bo bisa, Ey, bo no tin mondkapje, bai bisti bo mondkapje bin drenta bin paden. Bo no ta komprondé kon e kosnan ta drai. I Loteria Spa Boreal mesun kos tambe. Ta yega serka mi prima einanan tambe, mesora bo drenta, hallo, bo mester mondkapje. Mi por ta su primu mes, bo mester mondkapje. No por tin mas ku dos hende den kantor di numa. Warda un ratu, laga esun sali, bo ta drenta. Ta esei tabata e kosnan ku tabata karaktisá ku te ainda niun hende di kantor di numa no por komprondé ku nan ta bai hasi un luna será kaba sin ta drai. Inkreibel pero bèrdat. Pero nan ta spera ku bon Dios ta iluminá esunnan mente. Caminda cu loterianan di Pavo Real sigur lo cuminsa drai bek atrobe. Pump Station Rincon pa bo tank trankil Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boti gas chikitu tur na Pump Station Rincon. Mas cu claro no lubida tambe zeta pa motor, zeta pa motor, claro no zeta pa motor di e marca Shell cu nan ta ofrece bo aki na Pump Station Rincon tanto pa diesel, Como pa gasolin. 7176 336 ta numero di telefòn na Pòmp Stashon Rincon. Nan ta bende gas ku rònt Boneiru. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho. Nos a papia di Fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada. Fábrika di blòki Valentina. No lo olbidá, tin hopi fam ta kaba ku Ina, tin Clementina, tin Martina. Tin Paulina, pero esun di blòki e ta kuminsá ku e B, bon por faya e B di blòki, Balentina, di fábrika di blòki Balentina. Mas ku klaro. Punta Blanco Chicken Farm, pa e bida mas tierno, mas dushi di mundu, te nan ku bo ta haña kuma na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi skol nan mel a kasá ku webunan di winta dushi! Pero mas ku klaro si, esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado ku na Boneiru. Awor ki nan ta ofresé galiña tambe. Bo ke kome galiña? Ya, bo ta bai, bo ta kumpra bo galiña, nan ta hinka den saku pa bo, bo ta bai kas kuné bo mes ta mat'é, òf bo ta laga e biba un par di dia mas, ya. An ta bende galiña barata, barata. E galiñanan ku a stòp na baha na pone wenti webu, nan ta bende nan. Bai kumpra bo galiña na Punta Blanco Chicken Farm i bo tera pa mata mas ku klaro tambe. I tambe nos fian tambe di Auto City Boneiru ku ta agensia di Honda, Chevy, Suzuki tambe Isuzu. Auto City Boneiru mas ku klaro. Bo a mira e Honda CRV kaba, bo a mira ki bunita e auto ki ta, bo a mira e Suzuki ku ta bo kuki tambe ku ta ofresé bo Baleno, nan ta ofresé bo Vitara, nan ta ofresé bo tambe e Suzuki Jimmy tambe. I no lubidá ku nan ta ofresé bo tambe e marka Chevrolet. Chevrolet Impala, esta un auto bunita no, un auto manera un auto presidencial ruman, Impala di Chevy, y no lubida tambe cu nan tin tambe e pick-up, ya e D-Max di Isuzu cu ta na miyonan den su estilo, tremendo pick-up Isuzu, claro no, esey ta Auto City Boneiru, saludo pa Leander di Auto City. Y Bonaire Builders BV tambe, Bonaire Builders BV. Bo mester a casa na nechi tra, casa ta bon tra na caminda bay New Amsterdam. Bonaire Builders BV tambe ta trahando e casnan cu ta keda un tiki mas pariba net na rand. Esunnan mas pariba tra cu esunnan cu na traha awor aki. Ya, entonces esnan tambe ta una beyesa tambe. Den mesun bario pero esunnan te pariba tra. Bo ta mira cu nan tin otro color di verf tambe. Herbert de Jong cu su Bonaire Builders BV a haci un tremendo trabou di traha e casnan aki pa Fundacion Cas Boneriano. Bonaire Builders BV. Ku nan telefòn shete sero un seis tres sinkuenta i ocho. Yama nan, kisas nan por traha un kas pa bo tambe. I tambe Quitair pa tur heavy equipment, Quitair, bo tin mester loader, bobcat, excavator, Quitair mas ku klaro. Quitair, Quitair ku ta keda na Kaya Corona. Nan tin porta i bentana aluminio stock mas grandi ku tin aki na Boneiru. Nan ta ofresé bo tegels tambe por sierto tambe. I Quitair tambe, nan ta ofresé bo tambe e preisnan di mas barata aktualmente na Boneiru. Ha! Feliciano bo kabenta bon. Ta kuenta kabe bon. I mas su klaro tambe nos tin pa bo tambe eninan tambe di Tung Fong Store. Tung Fong Store. Net ora bo haña Tung Fong Store djespe bo ta haña Kuitel. Ai no. Bo ta pone mi ta pasa propaganda bon Feliciano. Drecha bo kabes. Tung Fong Store ta será, pero nan tambe ta spera ku pronto nan por ta abrí. Ya, si mi wak den kamara mi mester wak bo. Anto mas su klaro tambe ku Tung Fong Store. Ya, e ta difícil pa bo cualkier comerciante, hasta nos tambe ta difícil. Pero dia dos di april ta un luna cu negoshi ta cera na Boneiru caba. Un luna caba. Anto bra mester busca un formula pa habri, ya. Pasobra mesun cos cu bo ta bisa un dado momento bo no ke duna cifra mas of di ken a tin cuanto tin covid of bo no ta yama hende na cas mes mas pasobra bo a perde e control. Laga e nan habri, kada hende kuida nan mes, ya. Tung Fong Store ta ofresé bo tur kos personal pa bo bisti, nan ta ofresé bo wego edukativo, nan ta ofresé bo tambe tur kos pa bo kas tambe, perfume bo tin mester tambe, i bo tin mester tambe wego edukativo nan bisa bo, tambe mashin di kose tambe nan ta ofresé bo, tur kos pa bo tene bo outo nèchi, barata tambe por sierto, so mi mes ta kumpra kos pa mi tene mi outo nèchi na Tung Fong Store. Tung Fong Store, ruman, na Kaya Corona, serka Lisa bo mester ta. Nos strea tambe ta hasi un luna será, nan tambe ta manda kabes, ya, sigur Ingrid ku Ruth un luna bai será kaba ku nan no ta abri, i tambe nan tambe ta deseá di habri pa asina nan por sigui drai, pasobra no lubidá ku un kantor di number ta riba porsentahe di benta e ta hasi ganashi, ya, nan ta haña 18% di benta di dia, anto nan tambe meresé di ta habri, mas ku klaro. Ya, oficina number nos trea. Nan ta keda pendiente pa nan habri pa asina bo por dar nan facil. Ya, bo ta dar nan facil tambe. Kantornan di number nos trea. Uhum, bo strea por bria ora bo cumpra number na nos trea. Y Wilka NV pa beton di calidad. Wilka NV, mas cu claro. Wilka NV, beton pa beton, tur beton ta beton. Betonnan cu ta mara bira pa de heru. Di esnan ku Hunter Serous traha kompader, Hunter Serous di Wilka NV. No lubidá tambe ku nan traha klenku, nan ta traha blòki, blòki tantu masif komo hòl, blòki kuater, blòki seis, blòki ocho ta Wilka NV. Wilka NV nan ta hasi wega ruman, tur un palabra nan ta papia, e nan di Wilka NV, mas ku klaro. Uhum. I tambe nos fia tambe di Flamingo Party Rentals, pa stoel, mesa pa i mesa, ten shave en dish, tayoba stèk grill. Flamingo Party Rentals, mas ku klaro. Hasta un bishita. No, bo por hasta un bishita di nan, nan ta será. Nan sta será, klaro. Bo por yama si. Bo por yama na shete shen kuarenta i dos kuarenta i dos, shete ocho shete binti shete sinkuenta i shete, mi ta yuda bo, ya. Pero al be al no sta será. Nos di Flamingo Party Rentals tambe ta hasi un luna será kompletamente dia dos di aprel aki na nan Flamingo Party Rentals. I tambe kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro! Ai, ate e toro, uhum, tume e toro, e toro! I no lubidá tambe, bo mesa toro brabu, rabu largu, tambe ta, tambe ta yega kria bon, klaro no? Ora e haña kuminda ta yega kria bon, kria bon pa tur kuminda pa bestia. I tambe nos tin nan tambe di. The most efficient toilets ku ta Constant BV, Constant BV, claro no, Constant BV di Liseta Saragossa ku Patun Saragossa. Nan ta ofrece bo e wc-nan eficiente, wc-nan ku ora bo flush asi, mes ku bo den un avion asina ki ta bai, ora bo hasi chu, asi, asina ta hasi asina ki hala e shushi bai kuné, tiki awa ta basha chu, anto esei ta pone bo spar masha hopi awa mes. Ya, e wc-nan eficiente di Constant BV. No lubida cu un di e hot itemnan, un di e e itemnan mas cayente cu tin ta e veneno cu bo ta spuit e matanan cu ne matanan tur e onkruidnan cu a crece den bo cura pasobra nan tin yobida aki aya, awel e ta mata tur e onkruidnan ey. E veneno ku nan ta bende di Constant BV. Shete ochenta sero sero diesinco na numero di telefòn, yama nan pa un sita òf bo pasa buska bo veneno òf bo wc. Malas Surinaamse eten, Lekkere Surinaamse eten van Malas, ja, di di roti en di nasi en di bami, ja, ja, van van Malas. Djabièrnè, djasabra i djadumingu, ja, vrijdag, zaterdag en zondag, di lekkere Surinaamse eten, di bami, di nasi, ja, en met de gestoofde kip, gestoofde geit, oh God zeg. Fe 11 ora i 30, fe mitar di 12 nan ta abrí. Bo por yama tambe pidi bo pedida, ora bo yega ta yega paga bai mesora, no por baha. Ya, tin ku keda sintá. Warda bo kuminda, yega, paga, sigui bai. Ya. Wèl, si ta bai bo ke bai, lag'é bai, yega, paga, sigui bai, mara sabrí, lag'é bai, si ta bai, ye ke bai, bal'é bai, roti ta manda, lag'é bai, nasi ta manda, lag'é bai, ta bai, ye ke bai, lag'é bai, ai kome bo bami, lag'é bai. Remix. I Union Mini Market den Kaya Emerenciana tambe bo mesa. Tremendo e negoshi aki. Union Mini Market cerca Patricia bo mester ta cu un smile riba su cara. E meneer di Patricia tambe semper bay alegre tambe. E yu muhe tambe no ta e papia. Empleadanan tambe cu ta traha na Union Mini Market na e lugar aki simplemente e ta trek pasobra e cosnan ta bon prome. Ya e fruta y berduran ta fresco, rekinan ta bon surti y e pasenshi y atencion cu bo ta haña ta Úniko na Union Mini Market. Hasi un bishita ruman, lo bo keda enkantá i semper bai usa bo mondkapje ora bo ta bishita Union Mini Market. Ya, i smile, happy, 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 kontentu. Na situá na kaminda di bai Lac, keda pendiente si e fin di siman aki bo mesa bo kuminda pa take away, bo kuminda krioyo krioyo. Bo mira bon kome yambo hopi dia, bo yambo krioyo esnan aki na happy. Bo kome bo mochi piská masha dia, esta bon. Bo kabrito stobá, esta dushi. Bo ka ta kore awa aki kaba. No papia mas pa luwat. Djadumingu, djasabra i posiblemente djabièrnè, happy ke kumindanan krioyo krioyo, take away, entra di kaminda di bai lak, einan bo mester ta happy pasobra mi ta kontentu, kontentu, kontentu. Mi smile ta grandi pasobra mi a kaba di kumpra mi kuminda na happy. E ta mencioná den Multipost Toshiba NV mas su claro, Multipost Toshiba NV pa mashina di copia di calidad, Multipost Toshiba NV, ya, y no lubida cu Multipost Toshiba NV ta traha banner, flyer, visita card, nan ta saca copia di mapa di cas, tur esaki nan na Multipost Toshiba NV, cu cara domakasé na cabes, nada nan por bay robes. 795 95 95, 795 95 95 ta na numero di telefon di Multipost Toshiba NV. Ta e numero di telefon di Carlo. Bo ta yama personalmente si bo no ta keda kla riba e telefon di e negoshi mes. E kas di musika boneriano. Bo tin yu, e tin seis aña, bo mester e ke toka drum, anto mi ta rekomendá bo Kas di Musika Boneriano. Fo'i seis aña, bo yu, bo nieto por bai i nan ta siña toka drum na Kas di Musika Boneriano. I por ultimo Walter Valverde ku su Val Green, e kompania ku a yega, el a pega ku su tremendo tegelsnan ku tin. Bo mester sa ultimo e kuater container ku a yega ku tegels ya pa supply Boneiru. Sigur sigur kon tegelsnan masha bunita mes. I por sierto ku e kompania aki tambe di Val Green ya ta tin e top di granit. E top di granit tambe ku nan ta ofrese bo tambe ku ta una beyesa esaki ta for life. Pa bida largo e top di granit ku bo por haña serka nan di Val Green i nan numero di telefòn pa bo yama Walter ta shete sero un sero kuater dies tres. Ya, programa a terminá te aki. Mañan ku Dios ke nos ta bèk. Djabièrnè ora ta Bièrnè Santu nos no tin programa. Ya, no lubidá si ku djaluna tambe nos no tin programa ku ta Pasku di Resurekshon. Ya. I nos lo ta ei djamars. Kende ni djaluna ni djabièrnè nos no tin programa. Di parti nos tur ku a traha pa bo awe, ku tabata Feliciano piloto den primera tanda, den segunda tanda relevo di Sharit, ya, piloto, i mas ku klaro tambe bo serbidor Watty Cristobal Sandoval Emerenciano. Ta desea bo un felis atardi, kuida kurpa i no pèrdè programa Trai Notisia ku ta sigui un bes aki huntu ku Yona Chirino Felida i tambe Elvio Sicilia ta esei nan ta presentador henter e siman aki di e programa Trai Notisia. Feliciano nos ta yama yo? Sí, nos ta yama yo. Doei doei! Doei doei! ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Bon dia, bon tardi eigenlijk. Ami ta Yona Chirino Felida y hunto cu Elvio nos ta presentando e dianan aki e programa Trae Noticia Pitch In pa Noch Willem. Elvio, con ta bay? Bon tardi Yona, bon tardi oyentenan. Ta un placer pa ta awe trobe den e programa Tras di Noticia. Pa mi tambe. Mi ke kuminsá na rekordá tur hende ku nos programa Trae Noticia ta aksesibel tambe via di e Facebook i YouTube página di Voz di Bonaire. Di mes na nos radio emisora 94.7 FM i tambe riba DCTV, Dutch Caribbean TV, dos Boneiru, via Kòrsou lo bo por sigui nos via di TDS i Flow, Aruba via di Setar, tambe Boneiru kanal 74 di Mi TV Telbo. Ta un placer pa awe nos tei atrobe cerca bosnan pa nos por combersa riba un topico masha interesante mes. Teo, Teo wor Elvio, ma mira bo pa Teo, tin un cos straño. Djasabra cu a pasa e 27 di maart tabata ta Dia Internacional cu hendenan ta pone atencion na teatro. Anto awe mi a bisa lo ta hopi interesante pa nos combersa un tiki riba teatro. Nos tin un invitado, pero bo a haci un tiki research. Kico bo a haña? Ok, bo sa Yora, ta asina aki cu e palabra teater hopi bia hendenan ta interprete por ehempel como comedia. Bo sa, ora bo ta den teater, comedia. Pero eigenlijk ora cu mi a busca pa wak ta kico e palabra teater ta nifica, e ta bisa cu ta un edificio. Eigenlijk e ta un edificio of un ruimte of un espacio, mi dreché nechi pasobra Feliciano wak mi caba, un lugar caminda cu eigenlijk hendenan por haci drama y tambe nan por haci locual cu nan ke haci riba e parti cultural cu nan ke haci. Expresion. Expresion di talento. Anto e palabra nan a sigui definié bisando ku e ta un speelhuisje, esei mi ta tin un palabra bon p'e, tambe un audito. Kasi hunga. No, mi ta kere usa e palabra ei pasobra mi gusta wak mi e directeur ora ku nos bisa kosnan ku no ta kuadra. Dikon? Moya, sigui bo. Anto, anto un auditorium tambe ta unu, anto un. Hipodroom tambe ta unu anto un coliseum. Ok. Ok, eseinan ta edificionan of Tiponan di teatro. espacionan caminda e hendenan por haci esaki. Of e por ta un lugar tambe caminda cu bo ta haya por duna chala etcetera, pero e hendenan mester por ta sinta na un rij. Ok. Anto e ora ei bo ta considera como esei como un teater. Ok. Na Inglatera ku na Merka tin un problema pasobra nan tambe ta meskos ku nos aki banda a purba di definí kiko ta teater anto kiko ta e kos ku ta sosodé den e teater pasobra nan a skibi e teater ku TR patras dus THEA. Theater, si. Si, anto nan a skibié na Engeland nan ta bisa tambe THATRE. Tra, ok. Si. Anto e ora ei nan a bisa aidenan e ta un gebouw, anto kaminda ku aidenan bo ta voer kosnan uit. Dus e palabra teater nos tin ku bai wak kon nos ta bai definié awe ora nos ta presentá na nos oyentenan kon presis eigenlijk nos tin aki na Boneiru un teater. Of nos lo bai haña un teater, of esei lo mester bin ainda. Segun mi nos no tin ni teater, teatre, ni tea, pero hopi interesante, Hopi berdad. interesante. Pa papia di e tema awe di teater, nos a hasi invitacion na un persona cu nos ta haña cu. por duna nos mas informashon riba e área aki. Nos nos invitado pa awe ta señora Lilian de Geus. Anto Lilian ta e serka nos via di e Zoom i Lilian gustosamente lo ke bai sigui papia ku nos, yuda nos deliberá kon ta e teater. Anto banda di e teater kon nos ta hasi teater na Boneiru. Lilian bon tardi, bon bini den e programa Trae Noticia. Bon tardi Jona, bon tardi Elvio, bon tardi radio escuchas, bon tardi señor director y tur hende cu ta scuchando. Ta un placer pa ta awe tardi. Señor director ta contento. Bo ta scucha mi bon si? Si, si, nos tur ta bon. Lilian, tabata ta interesante pa nos a, den un rato nos a combersa pa e topico di awe cu ta theater. Elvio bai busca riba Google, WhatsApp, tur caminda cu e por a haña informacion. Pero fo'i bo sabiduria di cosnan cu bo a a busca pa sa y cu bo sa con abo lo interpreta e e henter e e Dia Internacional di Teater aki. Bon, e Dia Internacional di Teatro ta algo cu mundialmente a wordo pone pasobra ta mira necesidad pa encurasha tur comunidad pa sigui mantene e e despleho di obranan di arte, nan ta yama kunstpodium, podiumkunsten, pa asina por sigui cu e e custumber di presenta pa un publico. Dus e ta hopi importante pa tur caminda den tur comunidad tin e posibilidad pa haci esey, pasobra e ta un di e formanan mas bieu di entretenimento, di entertainment. So kor bon ta tin television cu tur e cosnan ey antes, dus pa hopi hopi tempo ta podio tin cu bo ta bay dilanti sea pa papia, pa presenta. Un audiencia antes nos a tin e teater mes ta un plaza un caminda abri despues e cos a bira mas mas cuminsa formalisa caminda bo a edificionan etcetera y caminda bo manera cu Elvio bisa den su den su research cu el a haci tur e tipo di podionan ku tin kaminda ku bo ta presentá, kaminda ta presentá kos pa entretenamentu di hende. Hopi interesante bo introdukshon. Sí, na Boneiru nos no ta selebr'é ainda asina. Sí, sí, sí. Kon bo ta mira e ora ei? Pasobra nos sa ku bo a hasi hopi investigashon pa Boneiru, bo a traha riba e un plan di maneho pa ku kultura, den kual sigur teatro ta ta kai un tiki, segun mi un tiki, pero segun mi ta kompleto e ta kai den dje. Kon aworaki nos ta na binti binti unu? Kon bo ta mira posishon di teatro pa ku nos isla? E pregunta por modo di kontest'é asina aki. Mi mes tin eksperensia naturalmente tambe den e parti di teater. Antes mi hunga komedia aki na Boneiru huntu ku Rudy Omakasé, Boy Antoine, etcetera. Anto nos ta tin jeugdhuis kaminda por a presentá. Tambe den buurtcentranan por a presenta pero no na nivel caminda bo ta bisa ta algo cu manera nos ta yama un teater y e necesidad ta crece vooral den temponan tambe caminda cu tabatin e manera di haya fondo di Sticusa cu tabata tin intercambio entre gruponan di Hulanda y akinanan. Sin papia di e temporada di keme kos ei Cine Oranje, teater, Cine Carib. Laat nos papia di eseinan un ratu, eseinan ta un otro un epoca ku despues a no a sigui. Pero e idea ta pa a bini na un teater mes, e pregunta, demanda di pueblo. Lo ta pa yega na un teater mané mester ta ku su Ku por karga 300, 350 hende, ku tin su kulisanan, ku tin lus, ku tin hende ta traha, tin su foyer. Esei e teatro. Manera antes Kòrsou a tin Sentro Pro Arte i pasobra tempu ku di Sikus a mi bai bek esei nos a ta haña gruponan aki na nan na Boneiru ta riba na Jong Bonaire ei riba e stage chikitu ei nan por a presentá i nos por a trese ègt gruponan di taye aki na nan di en sierto embargadura pasobra nos ta tin e fasilidatnan pa presentá esei. Entonces esei ta jammer si pasobra ta tin e posibilidat si ku nan por a bini aki na nan. Semper bo ta haña nan e gruponan ta tin bira mas chikitu ora nan mester presentá na Boneiru pero nos ta haña si un tiki si e sabor di por presentá na teater. Ku añanan e nesesidat a bira mas grandi i Tempu ku a skibi e maneho di kultura, nos a hasi sondeo den pueblo, ta tin dos bisoño grandi. Un di nan ta ta pa un sentro kultural ku ta un tin otro un karakter i un teater mes. Mes mes manera nos ta ora nos papia di teater nos ta mira su manera bo ta bai na Broadway ke lugarnan ei. Ègt un teater di ku tin tur kos erop en eraan. Anto esei pueblo ta ke. Nos ta ke kaminda ku hóbennan por a, nan ta yama nan incubator, nan por a presentá, train, haña lès, ku tur eseinan i despues un kaminda ku nan ta bai present'é. Anto esei mester ta e kaminda ku nos por presentá obranan grandi i tambe risibí Artistanan djafó asina pa nos pueblo por mira, nos hobennan por mira i haña mas inspirashon e posibilidatnan ku tin. Un teatro bo por hasi hopi kos den dje, no solamente parti di presentá obranan, presentá baile, pero tambe bo por tene konferensianan, bo por tene awendia nan tin TED Talks, tur hopi kos bo por hasi. Dus e posibilidat pa Boneiru por tin un teatro di tan di taye no ta algu ku Nos ta bisa ku mes ta ta imposibel pasobra nos un pueblo chikitu. Al kontrario, nos un pueblo ku hopi talento i tambe ku nan ta bisa klein maar dapper, pero nos tin e posibilidat ku hopi hende di artistanan djafó ta bini kinanan. I nos por ta un kaminda ku hendenan ta bin di Kòrsou i Aruba bin wak akinanan. Mi ta kòrda tempu ku mi tabata un tiki den teater huntu ku Boy ku Rudy manera mi a bisa nos ta ta bai kas na Aruba ta ta bai hasi presentashonnan na Kòrsou pero nos ta tin algu asina na Boneiru. Kon nos yama un edifisio manera Kas di Aruba? E Cas di Cultura di Aruba ta un teater. E ta un teater, oke. Oke. Lo ta bon tambe ku Lilian hasi un definishon tiki mas pasobra el a bisa e pueblo ta ke un teater, no un un sentro kultural. Kiko e diferensha ei ta? Sí, sorry, nan ta ke tur dos. Oh. Si bo den e maneho di kultura ta tin hopi Puntonan di se yama nan maneho, beleidsdoelennan ku ta ke logra ku e maneho. Anto bo ta haña bou di punto dos ku tabata fasilidat pa promové kultura, sorry, pa promové ekspreshon kultural i artístiko. Ei bounan ta tin e parti kaminda ku ta ke drecha e infrastruktura pa hóbennan bin ku un plenchi hubentut, pero Tambe promove di e parti dus di pa realisa un un centro cultural, esei ta kai bo e punto shete, realisa un centro cultural ku facilidadnan pa hasi teater, podiumkunstennan, pa yega na esaki lo ta lo ta ta tin e lo ta ke pa hasi e sondeo pa ki tur e nesesidatnan kon pa yega na esei i tambe esei ta boi punto A anto boi punto B ta tin realisá un nacional teater un teater nacional anto esei tambe lo mester a sondia pa yega na esei so ta tin diferencia entre e dos kosnan pasobra bo por presentá kosnan den bario, bo sa, i asina tambe yuda stimulá kreatividat i tambe talento. Skolnan tambe ta un un na ingles nan bisa incubator, un kaminda ku eseinan ta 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 kushiná, ta ta haña posibilidat. I bo tin e ora ei e teater mes, Teater Nashonal, kaminda tambe bo por trese artistanan djafó, gruponan di teater djafó bin presentá i bo tin e nesesidatnan pa ku e edifisio ta ta otro. Bo mester tin un bon podium, kisas e podium ku ta subi baha, bo mester tin kaminda pa di tal forma ku treshen, sikiera treshen, treshen sinkuenta hende por sinta, bo mester tin. Laga nos un tiki pasenshi, e konekshon a kai afó, nos ta sigui un bes kuné. Sí, nos ta sigui kombersá. Sí, Lilian a bisa awor ei un kos hopi importante. El a bisa ku abo a puntra Lilian ku e tin nan a traha e beleid, e maneho. Lo mi ke sa tambe ora ku nos haña konekshon bèk. Kiko a para ku e maneho? Kon e ta? Kiko a pasa kuné? Pasobra ta gobièrnu a trah'é tòg? Sí. Mi, ya. Un tabata tempu ku mi kier sa Nolly. Señor Oleana, sí, tabata diputado di, entre otro, sekshon di kultura, arte, literatura e tempu ei skal. Pero hopi interesante ku mi a, ami a nota un ratu pasobra ora bo ta papia di teatro, el a papia tambe di e teatro habrí. Pasobra nos ta papiando hopi na Boneiru, ami mes ta un ku ta bisa nos no tin teatro, anto esei ta stroba ku nos no por sigui desaroyá e talento. Pero n'e momento ku Lilian a menshoná e Plaza Habrí, anto mi ta kòrda òf mi mes ora mi mente a a a link bèk ku teatronan habrí ku mi sa mira na otro kamindanan tambe, kaminda ku bo no ta bisa bo no ta hasi teatro pasobra bo no tin e edifisio. Mi kohe Kòrsou mes ta un ehèmpel. Hopi serka di nos kaminda na e Plaza Brion ei bo ta mira ke e mucha hòmbernan ta bin bin balia e bounan. Anto ta un teatro habrí. Anto aki na Boneiru nos hasi hopi tiki uso di e posibilidatnan ei. Kaminda nos tin de facto si tur e e hèrmèntnan. Nos tin e lugánan, nos tin e ambiente, no tin friu, ta habrí, multitalento. Anto e ta e ta un un. Un punto di atencion hopi grandi mi ta kere si cu nos por sigui papia. Ma comprende cu entre tanto Lilian t'ey bek. Lilian nos a keda cu bo na e pida di e maneho. Dispensa p'esey. Si, no ta problema. Nos mundo moderno e cosnan ey ta pasa, nos ta gewoon biba cune manera ke ta bay. Stop e no ta stop nos. Sí, nos a keda ku bo na e pida di e e plan di maneho bo tabata dunando splikashon, sí? No. Sí, nos a pasobra e nos a sondia den pueblo pa kiko ta ta nan deseonan. Anto nan ta tin ora e dos deseonan, pa bini ku un sentro kultural i pa bini ku un teater nashonal. Esei do diferencia entre dos cosnan. Anto tambe ta ta tin papia pa un plaza hubentud. E tempo ya, mi sa si bos ta corda, nos ta papiando den cuenta di añanan 2009. Si, 2009 nos a haci sondeo, bay cue 2010, cuminsamento di 2010. Ta asina cu e tempo ya hopi. Lamentablemente e e conexion a bolbe pega. Sí. Lilian a Lilian a purba sigui papia riba e e el a duna nos pasobra awor e nos a papia precies cu nos no sa e tempo. Dus awor el a cabi trece pa nos tambe cu ta entre 2009 nan ey. Ma interesante ta si cu ora cu nos ta papia di teatro, paso den nos combersacion preparacion, mi ta haña hopi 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 great con ora cu nos tabata papia, anto bo ta mira cu hopi bia asina nos tende teatro nos ta pensa un bes nos ta pensa un bes comedia, nos ta pensa hendenan djafo, pero den teatro Den e den e teater ku bo ta bisa ku ku tin kosnan pa presentá tin ta ègt e kaminda oye el a usa bunita palabra incubator kaminda bo ta. prepará e hende, kaminda bo ta duna e hende. Anto pa nos hoben hubentut ta hopi importante e teatro, paso ta yega kaminda ku einan nan por sigui presentá e des i desaroyá e talentonan ku nan tin di baile, di músika, toka un fluit, toka un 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 trommel, komo ta mester yama akí? Tambú? Tambú, no, mi ta ke men esun drum set. Dus asina bo por bo por uno bo tin e oportunidat pa train e muchanan, pero huntu ku train nan bo tin tambe e oportunidat pa bo bisa bo ta hasi e presentashon di loke ku nan tin. Ora la papia tambe di area area habrí, mi ta kòrda ku na tempu ku nos ta mas yòn, ami tabata mas yòn, mi ta kòrda Gibi Basilio tabata tin un grupo ku yama Street Theater. Anto nos ta na Bonaire ku nos ta hasié basta. Nos ta hasié na Rincon, nos ta hasié na Antriol, nos ta hasié na playa. Ta gewoon bo ta kanda yega den un kaminda ku tin un par di hende pará. E dos personanan ei ta kuminsá interreact ku otro, anto nan ta bai saki otro hende puntr'é algu. Anto despues bo ta haña henter un grupo di hende ta riba e stage ta papia, ta ta hasi e komedia anto. Dus òf nan ta papia, nan ta diskutí, nan ta anto ora esei a bira un un sorto di mi ta kòrda ku Gibi a splika nos tambe ku ta Pablo Freire na Frere, si. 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 A cuinsa cu esaki, anto el a ta tin hopi exito eigenlijk cu el a yega tur aki bandanan cu hendenan a desaroya nan mes hopi talentoso riba e parti aki. Dus tabata un cos, dus pa bo sa cu Boneiru tabata tin esey caba, pero ta gewoon el a, mi sa nan ta bisa na Holandes verwater bay, dus e no a sigui. Pero mi sa si cu Boneiru tin hopi talento den diferente ramo. I mi ta kere tambe ta bal a pena ku kuminsá foko riba e parti di yega na un lugá òf yega na na duna poko lèsnan na skol kaminda e muchanan ta kuminsá ku nan ku nan teater. Anto despues esei por kuminsá bai den nos komunidat anto ku pronto nos mes ta haña eigenlijk e gebou i Gobierno por esei ta bay mira e importante pa bini cu algo asina tambe pasobra traha e beleid ta bon pero e mester por sigui cana pa yega tambe na e cosnan cu tin den e maneho. Mi ta kere, mi ta kere cu mi ta djis check un rato asina aki nos tin Lilian bek of ainda no? Casi casi nos por sigui combersa un rato mas e ora esi Elvio. Mi ta kere cu e importancia. Pa tin un edifisio t'ei. Pero komo esei ta yo una hopi personal mi ta keda kere ku komo komunidat boneriano nos tambe mester por hasi uso di edifisionan. Mi ta usa ehèmpel di sentronan di bario ku nos ta mira. Anto pa bo por logra trese aktividat den sentro di bario i pa hende partisipá den aktividatnan ta un doló di kabes masha grandi. Anto e ora ei mi ta keda kere ku na Boneiru nos no mester tin solamente e desaroyo ku nos ta ban yega na nos teater ku ta nesesat ku ta un nesesidat pero mi ta kere tambe ku komo komunidat nos mester mira ku E edifisio ta importante pero nos aporte ta hopi importante pa por yega na yena kos den e edifisio. Pasobra mi no ta mira tampoco nos mester tin un sentro, un teatro kaminda nos ta keda invita hende di afó so bini bin hasi presentashon pa nos. Nos tin hopi talento anto e pida ei mi ta haña ku atrobe yo na Chirino. Mi mi opinion komo persona mi ta haña ku hopi tiki nos ta hasi Uso di e posibilidatnan ku nos tin aki na Boneiru. Pero si tambe, Jona, ku bo mester kuinsa eigenlijk fo'i e hubentut yòn pa bo bai ariba kuné, pa bo por tin e hendenan ei den bon organisá. Por ehèmpel, si no tin un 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 leraar opleiding kaminda ku. Ablief? Oké. Oké. Si no tin un posibilidat ku teater òf tur e e e mi sa e puntonan ku tin den e maneho, por ehèmpel baile, kanto, drama, tur si tur eseinan no kuminsa na skol, si e muchanan yòn no mira esei, kon bo ta stimulá esaki den e hóbennan? Pasobra ta nan tin ku kuminsa pa e bai ariba, pasobra awor aki e hendenan ku sa hunga komedia kaba. Esnan ku sa hunga komedia kaba, nan tur ta por esei hendenan grandi kaba. Manera Lilian a menshoná awor ei, Lilian, Rudy Domacassé, Rudy, Boy. Boy, tur eseinan. Ku tur respet. Mi a komprendé ku Lilian t'ei ainda. Entretantu, via di audio ku nos. Lilian, mi ta kere ku esaki ta un bunita pida di diskushon, pasobra Elvio ta bisando nos awor aki ku Mester inkulkulá e e muchanan mester kuminsá na trese e e bida bèk den henter e loke nan ku ta yama artenan ku bo por presentá den un teatro. Bo tin un pensamentu riba esei? Sí, bo sta skuchá mi? Sí, sí. Loud and clear. Sí, mi ta mi ta atrado riba e camera, pero mi ta sigui cu audio. E parti di hobennan pa ah ya, nos ta biniendo acerca si. E parti di hobennan pa ta par forma parti mas di e bida cultural ta asina cu tur aña UNESCO ta organisa un un luna di arte y cultura anto cu ta un bon oportunidad pa scolnan por haci uso di e e luna ey pa culmina actividadnan cu nan haci durante di aña. So den nan curriculum nan tin teater, baile, dus drama. Baile y nan ta usa tambe beeldende kunst. So nan tin e den nan lesnan caba cu nan mester haña. Pero for di e tempo cu a scribi e maneho di cultura, for e tempo ya ta ta ripara cu no tabata haci masha uso di dje na scolnan. Hopi bia ta hiba e muchanan bay wak presentacionnan si, of trece presentacionnan na scol, pero e muchanan mes den nan como les nan no ta hañando e posibilidad ey. Anto. Den e maneho di kultura pa SGB, na aña ora aña diesinku, dieseis aña nan pidi mi skibi un maneho di kultura pa SGB, mi a hasié tambe derivá for di e parti di e maneho di kultura etcetera, pero tambe kiko Hulanda nan ta hasiendo i kon por hinka esei den e curriculum di skol ku muchanan por Pidi pa nan por sigui les di drama y baile etc. Y busca meneer y vrouwnan pa docentenan pa haci esey. Pasobra Boneiru tin necesidad di un performing arts school, nan ta yam'ele. Anto esey bo por yega na dje, pasobra awendia tin e MBOnan. Bo por tin un mbo specificamente riba como performing arts school. Pasobra bo por studia arte y cultura tambe, di nada mal di esey. Of bo por haciele tambe cu e bo ke bo por studia drama como un elective. Bo ta escoge cu bo la pasa bo studia wiskunde cu tur otro cos ey, pero bo por studia bo por tuma e les den drama tambe. Pasobra un hende tin su parti artistico tambe manera cu e ke Expresá su mes, sea den baile, kanto, teater. Dus ta algu ku ta hopi importante a wòrdu demostrá rònt mundu ku hóbennan mester tin e posibilidat pa hasi esei. Dus esei ta un manera pa ora bo ta haña ku esei idea ta ta pa a traha un incubator, un tipo di un sentro da banda di SGB. Na parti kaminda einanan, kaminda kon di skol nan proba einanan i nan mes ta manehá e área, nan ta les ideanan etcetera lo ta ta un un edifisio multifunshonal. Anto e teater mes lo a trahe Leo Rey òf sey lo a bini kaminda ku enfrente di Bestuurscollege kaminda ta ta tin henter e plan pa un teater mi sa kon para ku esei. Pero ta importante pa skolnan e ora ei tin e E man den esaki i pa stimulá hóbennan. Tin hopi grupo ku a bini durante añanan ku ta hasi hopi pa hóbennan, entre otro por ehèmpel tin Baaihof etcetera. I awendia bo por kombiná video, trahamento di video, sort otro posibilidatnan den pop culture pa ta parti di e lokual bo ta pone ora den un teater riba podio. Pa, maar Lilian, e ora ei unda e rol, e, e, e rol di e hende grandi, por ehempel, esnan ku ta grandi ku lo mester por pasa e, e sabiduria, e loke nan tin aki over ta, ta keda? Mester, mester ke un komunidat. ta meresé tur sort di posibilidat i ta ke mester ke. Hopi biaha nan ta bisa si bo trae kaminda hendenan ta yega. Dus foral mi ta kere e parti di vishon mester ta ei pa asina trae kaminda i habri e posibilidatnan pa e pa e kos ta ei. Tin biaha bo ta haña ku e spesialidatnan ta ei, e gana ta ei kaba i ta wòrdu desplegá tur kaminda i ta buska un kaminda e ora ei pa organis'el e ponel. Durante añanan Boneiru a pasa den hopi tipo di fase. Nos a tin ántes, hopi hende ta kòrda, mi a menshoná den kuminsamentu, Teatro Oranje, nos a ta bai tene shownan, ta tin show di talento. Voz di Boneiru, e tempu e Radio Tres ta tin. Esa Elvin ta ta kòrda ki dia djasaba tardi òf ta djabièrnè ta tin tardi di talento. I ta tin asina tambe vários gruponan di teatro. Mi ta kòrda e tempu ya bo ta haña señora Lulu Boy, bo ta tin e mama di Frans Boy tabata organisá teater. Obranan y asina tin hopi mas gruponan tambe y hopi hendenan cu a sigui haci hopi cos cu tin Dudu y Marchena cu a sigui haci cos, Rudy Tomakase manera mi a menciona, Boy Antoine, varios artistanan cu a gana premio tambe. Ta di e tempo a pasa despues bo haya hobennan, gruponan di hobennan di bay of pasobra bo haya e. E fenómeno di video, televishon, cable, tur eseinan a kita un tiki otro, pero nos tabata haña gruponan djafó tambe bin presentá obranan manera di Eligio Melfor i otronan tambe, Shon Benchi ku Frankie. Boneiru ta tin tur kos, anto ta apliká ku bo ta mira ku den e vishon pa a sigui bai dilanti. Ya, esei no a yega pa kulminá un kaminda ku bo ta traha pa asina stimulá bo hóbennan pa tin un kaminda ku nan por presentá. Lilian, un pregunta. Mi no sa si bo sa ku na SGB nan ta bezig aktualmente ku e asuntu di drama aki na skol. Por ta bon bon, mi no tin idea di esei. Si. Mi sa, mi sa, tin, tin drama na skol, tin, tin baile, dus nan ta hasiel, skol básiko tin, pero SGB tambe tin, nan tin den e partinan ku nan ta yama CMV, Cultureel en Maatschappelijke Vorming. Si, CMV, si. Anto bo tin ta, pero e ta un kos ku hopi biaha, por ehempel na SGB ta algo ku ta den e curriculum, dus dans, drama, etcetera, pero bo tin e docente pa dunele. Mi ta kòrda un biaha mi mes a pidi mi pa duna drama, anto ta mi dunele pa un par di tempu hopi kòrtiku si, pasobra ta tin un manera ku ta ta hasi beeldende kunst, tekenen, ku ta ke duna drama. Anto esei. Usa kon no ta mesun kos. Anto asina bo skin hendenan tambe pa siele. Mi ta kere e porta a kuminsá habri si pa yega na un lokual nan ta bisa ingles un performing arts school. Mi sa di sierto movishon ariba varios tereno. Dus esei lo ta hopi bon ku tin un un mbo performing arts. Pasobra bo por sigui na Hulanda. Pa bo hbo den nan kunstacademie. Elvio ta puntra si nos por por tin afiliacion cu por ehempel un UNESCO, pero mi ta kere cu e iniciativanan mester sim cuminsa semper local. Por ta mi ta robes, Lilian? Sí, e inisiativanan mester lokal, e tur e posibilidatnan t'ei, e e deseo mester t'ei, e kaminda mester habri, hopi biaha bo mester tin e e alma, e persona ku ta karga e amor p'e kos i ta sigui habri kaminda p'e bai. Mi ta kòrda den tweede klas ami ta ta haña lès serka juffrouw Benita, lès di kanto. Anto el a lanta e gana di di canta, di baila, di etcetera den dje. Dus cu tin e e e e juffrouw e of e meneer cu tin e deseo tambe pa sigui pasa e conocemento y habri habri caminda. Unesco ta duna e e plataforma mundial. Pa bo por exhibi locual bo ta haci na bo scolnan, por ehempel. Pasobra nan tin UNESCO scholen, ta yama ASP scholen, Kòrsou tin un par. Anto e idea ta ta cu SGB lo a bira un di e scolnan ei. Anto e scolnan ei ora ta haci uso di e plataforma cu tin, pasobra UNESCO ta para pa educacion, comunicacion y ciencia. Lo hasi uso di e plataforma internashonal ku tin pa asina ei bo ta bo por e desplegá bo talento den e plataforma einana. Anto henter mundu ta mira bo e ora ei. Elfie ta tin un pregunta ei? Ok, si. Mi ta bin puntra Lilian tòg. Lilian, awor aki bo ta bezig ku algu pasobra mi a komprendé ku abo ta hopi aktivo ainda. Bo ta bezig ku algo? Kiko kiko bo ta bezig kuné riba e diferente terenonan ku bo ta manehá? Ai ai, esei ta un esei ta un bon pregunta. Mi mi ta bezig, laat mi bisa asina aki, Riba e tereno di UNESCO tin un grupo di trabou di UNESCO. Mi ta hasi tiki trabounan p'esei huntu ku Fuhikubo i tambe sierto kosnan ku otro organisashon, depende kiko bin dilanti. Pero no ta algu ku mi ta biba di dje, dus e ta algu mi ta parti di dje. Mi ta hasi sierto proyektonan chikitu, pero práktikamente mi no ta aktivo ofisialmente niun kaminda. Inofisial mi ta tur kaminda. Ok, ok. Mi ta kere ku nos ta yegando na un bon momento ku si tin hende ku loke hasi yamada via di telefon lo por hasi esaki awor aki. Pero mi ta mi ta ainda Lilian mi ta mira ku tiki tiki nos a bo bisa tambe awor ei nos a drenta un mundu ku nos ta bai hopi kos virtual hopi kos digitalisa e siman aki via di Voz di Bonaire nos tabatin nos luna yen ku ta un teatro ku nos ta usa aki na Bonaire teatro di aire liber tur luna e luna yen nos ta tine pa prome biaha virtual Via di di Voz di Bonaire aki, kon bo ta mira e desaroyo di henter e digitalisashon aki i teatro? Digital lo por ver bai vervang henter e mundu di teater òf bo ta bisa nou tin lugá pa tur dos huntu òf kon bo ta mir'é? Lokual mi a ripará den temporada di Covid akinanan ku na promé instante hopi artistanan, hopi kompanianan djafó tabata man nan kabes kon nan sigui, nan mester a para nan tur teaternan a sera etcetera. Pero nan mester buska un manera ku e artistanan pa nan sigui hasi algu tòg. Enton bo a kuminsá mira ku nan ta hasi obranan tòg i ta filma esakinanan i asina kompartié ku mundu. i bo por kobra p'esei, pero bo ta haña bo ku bo mester ta den un área o den un den un teater òf den un lugá kaminda ku bo por trese sierto obranan dilanti. Por ehèmpel un un laat nos tuma tambe por ehèmpel obranan di baile, bo mester tin e artistanan ta train ta ta bin huntu pa hasi koreografia pa asina por trese un presentashon. Bo por hasiel pafó, tin varios manera pa bo por bira kreativo, pero kon ku bai bini pa e artista mes e interkambio ku e su su oudiensia, esei ta lokual ku ta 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 dun'é kuminda, lokual ku e mester. Anto dus e interkambio ei mi no ta kere ku nada virtual lo por kita nunka. Bo mester tin e interkambio ei, dus mas pronto posibel ku esei bin bèk. Mi ta kere mas mion esei lo ta. Eigenlijk, segun ku bo ta papia mi ta purba pensa pasobra e e e e e komo esun ku ta bai mira e e espektakulo tambe e e ta henter un otro un un eksperensia. So ora mi bai por ehèmpel luna yen mi usa e mesun luna yen komo ehèmpel Ta henter un otro experiencia pa mi sinta den cunuco y cu tur e hendenan nos ta wak hunto y nan nos ta combersa un tiki ta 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 cu mi a sinta na cas mi so un rato asina aki por ta de bes en cuando casa ta bin banda di mi of e ta e ta henteramente un otro un un feeling si pasobra. Ora bo ta den e e como toeschouder, ora como esun cu ta mira tambe tin otro un efecto no, e muziek ora e dal bo mas hopi hende mas dushi, dus e e pida ey mi ta keda mira asi como un falta den henter e mundo di di digitalisacion aki. Un pregunta. Lilian, mi ta tin un pregunta mas pa bo. E asunto di e beleid, e maneho di cultura, Kon leu esaki ta? Mi a komprendé ku el a bai den e bestuursakkoord ku a wòrdu firmá. Esei ta eidenan e ta awor aki pa e wòrdu ehekutá òf e beleid, e maneho no ta riba mesa aktual? E maneho a wòrdu aseptá, a wòrdu skibí na promé instante na promé ku dies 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 i despues a ratifik'é dia Den dies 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 mes, tambe promé ku dies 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 sèptèmber. Despues di esei a traha un plan di implementashon, ta tin otro un gobièrnu traha plan di implementashon i e maneho i e plan di implementashon i e nan ta yam'é kultura den akshon. E tempu ei promé bia ta ta ku diputado Oleana, di dos bia ku diputado Serfilia, anto esei tabata ora kaminda ku na 2014 si mi ta ra, Eilandstraat a aseptá e maneho pa a wòrdu ehekutá. Añanan a pasa, nos no tabata den e posibilidat pa a sigui, e maneho mester a wòrdu ehekutá dor di skal. Entonces esei ta kaminda aña pasá mi tabata un tiki envolví kaminda ku E punto yega kaminda ku mester revisá e maneho, pero bo mester evalu'é promé ku bo revis'é i tira e kos un banda anto bin ku algu otro. Bo mester evalu'é, wak kiko wòrdu hasí. Nos a tin prosesonan asina kana kaminda ku nan a involví, gobièrnu a involví vários di nos ku tabata parti di e maneho di kultura. Despues si mi no a sigui tende kon leu ta kuné. Vários kos den e maneho a wòrdu ehekutá, pero interesante ta ta Ku si lo a wak tur e puntonan, tur e metanan di e maneho, ta tin ocho metanan ku yen sub subgruponan. Si wak kon esei ta ta, pasobra un ta un grupo di hende sinta verzene kofe nan duim nan moda di bisa, pero ta pueblo a bisa kiko nan ta ke. Nos a hasi entrevista, nos a hasi bai hopi grupo di hende na e tempo ya. Pasa esei. Naturalmente bo komunidat ta kambia, ta bin mas hoben hende, e bo demografia ta kambia, pero tin sierto puntonan klave den bo kultura ku ta kosnan di identidat di Boneiru ku no ta kambia fásil òf bo ta bisa bo ke pa nan kambia dje liye. Dus ta algu ku mester wak. Pero segun mi diputado Nina den Heyer tin bista si riba e situashon. I ku nan ta wak kon pa hasi algu riba e tereno di kultura. Mi ta kere hopi interesante pa bisa so esei si mi sa un di e aktividatnan ku a sali for di e maneho di kultura ku tin un kalendario kultural ku tur aña gobièrnu ta bisa esaki riba Riba Konseho di Skal. Esakinan ta e aktividatnan i momentunan ku di kultura ku nos ta pone hopi atenshon na dje. Por ehèmpel San Juan ku San Pedro. Dus tur eseinan a bini si for di nan ta resultado di e trabounan di e plan di maneho. I tur aña di nobo tin un plan tin un kalendario kultural ku ta a bini pafó di esaki. Yona, bo sa kiko mi a straño tambe ku awe nos a papia over di teater un tiki over di kultura ku niun hende no a bel hasi un pregunta Ma awe esei ta serka nos. interesante pasobra esei ke men ku nan ta skucha i nan ta haña informashon nobo. Ok. Laga nos mir'é asina ei. Ok. Nan ta haña informashon ku por ta nan ta bisa ok. Nan haña sufisiente i ta kla. No esei. Bo tambe ta hasi un kos ku mi manera pa pidi mi bisa un kos ku mi no mester bisa. Mi ta kere mas bien mi ta kere mas bien e tipo di informashon ta un tipo di informashon ku ta tuma tempu pa bo por asimilá esei. Ok, mi ta kere si. E oyente a skucha ku Elvio tin gana di tende e telefòn ring. Oyente bon dia, bon bini den nos programa Trae Notisia. Bon tardi. Aki nan ta papia Boy Yanga, músiko. Internacional. Mi ta tende e programa, mi no tabata di bel, pero dor ku mi a tende e reakshon awor ei, anto mi a bel. Pero dor dikon mi ta bel? Mi a tende di Coliseum. Ami a toka den Coliseum na Griekenland. Ami a toka na Kazachstan, Coliseum tambe tin, bo a busk'é riba internet. Ami ta bisa manera den un situashon asina aki. Lilian ta un kolega di mi, nos a duna lès na una huntu. Pakiko òf por ta tin e ta lubidá ku bo a yanga ta bonoriano ta, mi no ta di Kòrsou ni di Ruba. Entonse mi ta kinan biba na Boneiru, mi tin fe 2006 mi ta biba kinan pero mi a pasa den diferente, mi sa ku ta pasobra mi fam ta yanga òf ta pasobra mi ta papia ora mester papia, pero e hendenan por ta mi no sa of nan ta tin hende yama mi arogante tambe, pero mi ta papia lokual ku mi sa, anto lokual ku mi tin eksperensia di dje, anto lokual ku mi a hasi. Mi ta kere ta poko nan na Boneiru ku por a yega di hasi lokual ku mi a hasi. Or Irsais ta un di nan, Irsais ta sali for di muziekschool na Boneiru. E ta un di nan ku bo prepará, pero bo prepará diferente. Pero danki, danki ku pa bo sa skucha mi, pero bo a yanga na Boneiru ta biba. Ke men, anto mi ta úniko ku a para riba podiumnan internashonal, Famia Jackson, Magrey, Royal Grove, mi por menshoná diferente te ainda ta bo a yanga ta papia, bo a yanga ta biba na Boneiru. Danki. Boy, danki. Danki pa bo pa bo aporte den esaki y mi ta reconoce bo en berdad como e e artista internacional cu bo ta bisa cu bo ta y cu nos a mira cu bo ta y cu bo a proba cu bo ta. Banda di esey mi sa mi tin cu bisa cu orguyo abo tabata ta e docente di mi yu pa siña drumles dus ta hendenan cu mi a conoce. Manera pa bisa, tin biaha nos no ta rekonosé nos hendenan sufisiente. Bij deze mi ta duna bo tur e rekonosementu ku mi por a duna bo den e programa aki i ku hopi rèspèt pa e hende i e profeshonal músiko ku bo ta. Nos tin otro oyente na liña. Oyente, bon tardi. Sí, bon tardi. Siguiendo e programa, Ya, riba kultura i arte. Un kos ku ami ke duna komo sugerensia, ku na Boneiru nos tin hopi artista. Un nan kaba papia un rato ei, hopi artista riba diferente ramo di, ya, di aktuashon, di arte, musik, loke sea. Un kos mi ta sugerí pa trese e artistanan ei den publisidat, ke bai a hasi mas propaganda di nan anto pasobra mi no ta mirando e generacion djawo aki ta tuma e rol over, ta esei mi ta bisa, e generacion djawo aki mi no ta mira ke ta hasi nada riba tereno di arte ni cultura nada en ta hasi, anto esonan ya ku nos tin kaba nos por ya tin ku nan den publicidad nos ta bisa den picture den pantaya pa e generacion djawo aki mira nan komo un ehèmpel pa nan por tuma e ròl over pa futuro, pa nan tambe por bira un bon artista. Pasobra ta e motiv, pa esei no ta yama motivashon, no? No ta motivá e, ya, e generashon djawoor aki. Pasobra ya ta tristu, nan no ta hasiendo nèt nèt nada riba ningun tereno, mi ta bisa un gran mayoria anto, pa ya pa algo cu ta ya na bienestar y deporte loke sea cantante pasobra nos no ta mira masha cos den e ultimo temponan aki na Boneiru te mira localmente anto di nos propio hendenan como artista p'esei mi ta bisa trece esonan cu a destaca padilanti presenta mas den publicidad haci mas propaganda di nan manera ora partido politico ta haci propaganda asina ke tambe por haci propaganda di nan pasobra nan ta hende importante tambe pa e pueblo di Boneiru pasobra ta un artista nan ta nan representa nos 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 pueblo nos isla ke men ta masha bunita pa pone nan tambe den picture y inverti placa den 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 propaganda pa nan tambe pasobra nos nos tin un mentalidad ku nos ke inverti sèn den kosnan pa yuda nos Propio pueblo bai dilanti. Pastor felicitat. Masha danki pa bo aporte den e parti aki, señor Yanga. Lilian, awor ei. No, despensa, esaki ta otro boy. Esaki ta boy Winklaar. Despensa, despensa. Mi no tin mag di brua. Lilian, bo ta ei ainda? Sí, mi ta ei. Mi ta scucha cu interes. Nos tabata ta scucha e opinion di e yamada aki, anto in de aki den nan nos tabata comenta ku henter e sistema di hasi teatro a kambia, kaminda ku bo ta mira hopi hoben ainda ta hasi hopi kos, pero no manera ku bo tabata mira antes nei. Wanneer awor aki tin hopi hoben ta traha videoclips ku tur eseinan. Kon abo su opinion ta riba e pida aki? Bo bo por duna nos un bista? Sí, bon videoclip pa telefòn, tur hende tin telefòn awendia. Esei ta en sierto sistema ta algo hopi great sí, pasobra bo bo so ku bo so por hasi hopi kos i asina ei por ehèmpel un Justin Bieber a biba a bira hopi famoso. Dus e ta algo ku por konta pa tur hende den riba kua tereno ku bo ta. Pero kon bai bini e E tera mester ta fértil kaminda bo ta pa bo por haña oportunidat pa bo por desplegá pa bo pueblo por wak bo. Pasobra no mester warda te ora ku bo bira famoso pafó ya, anto pa nan haña sa, ah, bo a bini di Boneiru, ta di einan bo ta. Anto na Boneiru mes bo no haña sosten. Entonces, di duna manera un tiki rason si kaminda ku Mester krea mas oportunidat akinanan pa e hobennan dilanti. Ta un manera ku lo por ta hasiel ta manera mi ta bisa na skol i marele na un sentro kultural bon ekipá pa asina por duna presentashonnan ku pueblonan por bai. Mi mes a duna les di baile, a tene Presentashonnan di grupo di baile a tobra un bes pa aña. Anto hopi hende ta bini. Jeugdhuis ta yen yen los dia, mas ku treshen pico hende. Te kuminsá bisa nan no por bini mas. Anto pasobra nan ke mira. Si bo konta ta shen pico bailarina tin na moda di papia, pero nan ta trese hopi hende. Awor imaginá bo riba tur e otro terenonan ku tin e nesesidat, tin e gana pa mira nos hóbennan riba podium. Bai òf ta hasi tambe hopi kos, pero e podium ta hopi chikitu. Nos mester bin e podium mas grandi pa e hóbennan por presentá asina pa pueblo konosé nan. Interesante. Sí. Sí, pero mi ku mi mi. No, Ilve, no, por favor, pa nan ta nan sí. Ok, bo. Bon, duna nos e, no lubida esun di bo. Ok, bo. Sí. Oyente, bon dia. Bo por combersa. Bon tardi, bon tardi monitor. Bon tardi. Permiti mi di uni mi mes un tiki ku algun di yamadanan, sigur e dos ultimonan. Anto mi kier a dirigi algu tambe eigenlijk na Lilian. Wak, nos tin hopi pero hopi talento riba e isla. Nos tin hopi hendenan ku ta bon pero ami ta sinti personalmente ku hopi di nan ta riba nan mes isla. Pa mi duna un ehempel no, nos tin Pa mi duna un ehempel i un ilustrashon i un kuminda pa pensamentu tambe. Nos tin, permití mi menshoná asta nan nòmber. Bo tin, por ehempel, Dance Sensation, bo tin Bay Off, bo tin e mucha muhé, Border Slay. Dikon no bini un manera, un, entonces ke mi ke puntra Lilian si esaki ta posibel, pa bin manera un plataforma ku bo ta haña tur hende den afiliá di e manera ku nan por presentá algu tambe konhuntamente. Anto esei mi ta kere ta bira algu. Dikon no tin algu asina? Anto lokual ku Boy ta bisa ku ta p'esei e e e e artista kon bon ke ta aki na nan e no ta haña rekonosimentu pasobra no tin un kaminda pa hasiel e. Ta bien seka tambe esaki ku si esei ta posibel eigenlik e ta kere tòg algu te na nan pasobra unda nan ta bai present'é na unda nan ta bai duna nan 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 obra. Mi sa ku Lilian por a kontestá mi riba esei, pasobra e konosé nan, mi sa ku e konosé nan. Bo tin e mucha muhé tambe, Maarten, masha bon mes. E ta, nan, e ta, nan, nan, nan bon, nan ta bon te ku nan ta yuda e muchanan mas yòn. Ke men dus, me, tin algu kaba ta eksistí. E mester bin riba un base, riba un plataforma. Lilian, bo por a kontestá? Sí, e meneer tin rason, ta tin inisiativanan pa bin ku un plataforma di NGOnan riba tereno di arte i kultura. Esei no a materialisá ainda, pero esei ta algu ku mester bini. Ta tin pensamentu vários aña pasá pa bini ku un teater, esei lo nos lo bai pidi pa gobièrnu hulandes regalá Boneiru. Dia ku dies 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 a bini no gobièrnu la reina pa duna Boneiru regalo pasobra pa bo traha un edifisio asina ta hopi sèn e ta kosta si pero e ta algu ku ta hopi importante. pa pa tini pa asina bo por desplegá bo talentonan ku bo tin. Dus e ta un kos un komunidat mester. Nos ta un komunidat di sierto kantidat di hende awor aki, no solamente esnan ku ta biba akinan pero esnan ku ta bin bishitá nos, ku tin un kuadro ku bo bisa ku por sostené un teater. Bo tin un SGB di kasi 2000 i piko mucha. Si bo wak kuantu hóben tin na Boneiru, nos nos komunidat ta birando tempu pa dia pa dia mas hóben. Dus nan mester di un kaminda ku nan por presentá. I e talentonan t'ei. Mi sa sigur, manera manera menshoná mi konse tur, e talentonan t'ei, ta hala mester hala mara i haña oido, si ke esnan ku por habri kaminda, manera mi a bisa den kuminsamentu, mester habri kaminda pa esei ta tuma lugá. Jammer ku na Boneiru hopi biaha kosnan ta dura hopi tempu. Pa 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 logra. Ah, Lilia, nos ora, nos ora Esei ta seca e yega problema. aki. Nos ora seca yega. Mi kier a bisa tambe cu otro persona cu ta haci algo riba e parti di comedia, nos a keda si mencione den Trimpan, ta Jackie, Jackie Bernabela. Tambe ta un dje personanan cu dus ta bezig. Mi no sa awor aki riba kico e ta, Pero manera bisa bin un plataforma kaminda ku tur hende por aktua huntu lo ta algu bon si den futuro esaki tambe por sosodé. Sí, e kòrda hopi bia e NGOnan tambe ta bringa ku otro pa fondonan pa hasi kos, pero bo tin tambe hopi bia e fondonan no ta duna fondo pa edifisio. Anto ta p'esei mester ta un kos ku ta un deseo ku pueblo ta bisa nos ke un teatro, ban p'e. E inisiativa ei ta ei kaba, mi sa kon leu e ta, kon a para kuné, vários hende a tum'el, pero ta kos ku mester por haña yudansa pa yega na dje. E ta nesesario. Hopi bon. Lilian, mi ta gradisí bo pa awe bo tabata den programa huntu ku nos. Pa bo mira e ora a pasa sin nos por, nos a keda ku gana di sigui kòmbersá. Nos nos ta gradisí bo inmensamente pa awe bo tabata ta den nos programa Trae Noticia. Anto nos ta spera ku den futuro por ta seka nochi bek nos lo bo por sigui kòmbersá riba e tópiko aki. Oyente, nos ta gradisí bo. Elvio? Ok, papi tabata un placer, tur kos bon i nos ta topa mañan mèrdia na mesun emisora. Un felis atardi. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.